Dünya yaratılırken denizler, okyanuslar, göller yaratılmadı. Nereye ne lazım? Mesela günümüzde bir göl kurutulsun, oradaki iklim değiştirir muhtemelen böyle bak. Günümüzde bir tepe oradan kaldırılırsa iklim değiştirir orada böyle. Doğal denge bozulur muhtemelen böyle. Bunu korunması gerekiyor muhtemelen böyle. Mevlam böyle gökten su indirdik. Feeskennâhu filer. Onu yeryüzüne depoladık suyu. Nerede depolamış su? Denizlerde ve göl yataklarında muhtemelen böyle. Peki ama acaba bu kadar su ihtiyaç var mı böyle? 171'i su diyelim dünyanın adı. 171'i. Yani 4'te 3 aşağı yukarı dünyanın su. Okyanusa bu kadar böyle. Bu kadar gerek var mı? Bak Mevlam buyuruyor, su indiriyor bir kaderin. Gördüğünüz su indiriyor bir kaderin bir ölçüyle öldük böyle. Yani gramıyla, diremiyle indirildi. İlk su böyle. Yani fazla değil, eksik değil muhtemelen böyle. O kadar su gerek mi? Gerek. Neden muhteremler? Şimdi su tamam geldi. Denizler, göller dolduruyor. Dursa olur mu? Bir şey olmaz ki böyle. Tarlanın su lazım. Bağının su lazım. Bahçenin su lazım. Yaylanın su lazım. Nereden gelecek bunlar böyle? Su olması lazım bunların böyle. Doğal olarak böyle.